Haimena je tingchu ma i, zai kelum. I Awang Riame ne namai keramkeu zie 26 tingkum 2026, ntak mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Assam State School Education Board, ASSEB ne class 12 HS final examination results ze wangrabe keramkeu zie 28 mai dezaine liapat gu de lei ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne tettibe bamai ge rangba gai de lei. Zaine henai kum leisiname ramme class 12 gu exam kaime leine science, arts zaine commerce stream gu results liapat dezaine online gene roll number rau gai lu ze pie dau dui lei ze kacheu de lei. Penui gu official website bambe ASSEB benai AHSEC website gene henai kum class 12 higher secondary exam ze tettibe kenakeu zie 11 gene chu ze kezingkeu zie 16 ria bam de lei. Zai nzikum ge du aipau HS class 12 gu results ze keramkeu hezie 30 mai ge liapat de lei. Nzikum tingkum 2025 kum ge Assam ge pelane HS class 12 gu stream leine ge exam kaime lak chum peireime kai de lei zai chige pass percentage ze stream leine ge 86.49 lei ze kacheu lei. Zai henai kum West Bengal ge State Legislative Assembly election bambe ge BJP me ne duiwang lei dizai na, tâ ibe ramme tew gai gu lei ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne samhat kai de lei. Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne sa ze West Bengal ge henai kum State Legislative Assembly election bambe ge BJP me ne duiwang ze rezie tei di na, hepuime ramme hangge tâ i kaksangbe ramme tew gai gu lei ze samhat kai de lei. Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne sa ze West Bengal ge BJP me ne duiwang di na hepuime hangge tingkum ge kecharangkâng kang ngabe 36,000 pei gu lei ze cheu de lei. Zai aipau scheme ze hepuime ramme kecharangkâng tedeu ge ze mâ de ning katenangbe ngga ze bam ra hanggene lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze hepuime ramme kampungme ramme hangge du i ga kesangbe kang ngabe ramme pei gu lei ze du samhat kai de lei ze sa lei. Zai Kuki Inpi Manipur, KIM ne sa ze Manipur ge Tangkhulme gu camp Ukhrul District ge ngkime gu sipaime ramme du herua la lei ze kacheu de lei. Kuki Inpi Manipur, KIM ne tettibe rimai ge sa ze Ukhrul District ge ngkime gu hênamkia sipai Arambai Tenggolme mina hang 50 peirei Tangkhulme je herua ze sikibung ge bam la lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Ukhrul District Talui kelo ge nzenai ramkeu zie 25 kam mai ge gari ramme tat nrui mak ra hangge mpuiki hepuime ramme ne tewnambe ge Assam Rifles sipaime bau gu gari nchichi ne sau mak lui sui ze tatgutbe gene mina hangna kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai local chige bam ramme ne sa ze Assam Rifles sipaime bau gu gari ze Ukhrul headquarters gene pat kau lei, hegi nchat kat higeu ze kacheu de lei. Talui kelo ge chuna kakleube ting ge Hill District ge ze gari ramme kedadau tew ze tat nrui mak ra hanggene barricade kai kau lei ze kacheu de lei. Chipau barricade tat ka gu ze Assam Rifles sipaime ramme ne kelo ge du gimi kap lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene kelome ramme ziemmename ramme penui dage kahereube wang mak ra hanggene hing ze penui kilungme pagut kam di de lei ze kacheu de lei. Homi kelo hang chang rabe suage du chi Assam Rifles sipaime bau gu gari ze tat nka mak ra hangge tew nsau kakedai de lei, kagene ziemmename bambe ruage gimi ze Assam Rifles sipaime ramme ne kap gai lei, zai chigene mina hangkat kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai chi kakleube patbe lam ge report gene rangbe za chige kahezamme mina hangna ruage mina hangkat da mpui nung lei ze kacheu de lei. Talui kelo gene gari ramme tat nrui mak ra hangge tewnambe barricade Assam Rifles sipaime bau gu gari nchichi ne gigutbe gene zai mina hangkat da Homi kelo gene lei ze kacheu de lei. Homi kelo gene mpeumi mina hangkat chige gari Assam Rifles sipaime bau gu tew nsau beibe gene Assam Rifles sipaime ramme ne zena ruage gimi kap gai beibe gene lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Mizoram ge du Mizoram Board of School Education, MBSE me ne, henai kum tingkum 2026 Higher Secondary School Leaving Certificate, HSSLC, class 12 examinations result ze wangrabe keramkeu zi 29 mai dezaine liabat gu de lei ze board gene tattibe rimai ge issue tew gai de lei notification. Zaine Manipur ge kakleube patbe ting ge Kukime gu hênamkia sipaime ramme Indian Paramilitary Forces sipaime pau ramme kai lei ze kacheu de lei. Aipau lam ge Nagabadi ne kemat ra hangge demand tew de lei ze sa lei. Nagabadi ne sa ze Naga Village Volunteersme ne ndamai mulam kelo ge Kukime hênamkia sipaime mina hangna du kapchatbe ge ze chime mina hangna ze Indian Paramilitary Forces sipaime pau kai lei ze kacheu de lei. Zaine Voice of the Naga Youth ne sa ze Assam Rifles sipaime ramme ne Kukime je nga ze kanggum lei ze acheu de lei. Chirunne mak ze Assam Rifles sipaime ramme ne Kukime gu hênamkia sipaime hangge du Indian Paramilitary Forces sipaime gu uniform penui pau ramme ze du pei lei ze kacheu de lei. Nagame Village Volunteers mulam kelo tai Ukhrul District ge bam ramme je nggi ra hangge. Zaine Arunachal Pradesh, Tirap District, Sanglian area ge Khonsa Battalion of Assam Rifles sipaime ne operation tewbe ge NSCN-IM sipaime mina hangkat penui dage surrender tew lei ze kacheu de lei. Zai India menai Myanmar kedeime gu hênam merai Manipur Churachandpur District ge Indian Security Forces sipaime ramme ne tew ze kamneube meru drugs zuame mina hangmedai Kukime je nim de lei ze kacheu de lei. Penui dagene tew ze kamneube meru drugs bezat kecham heroin benai opium kacheube nimpat de lei gekie. Zai chize international market ge zua di na pemi ze crore 5 ria gu lei ze sa lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne nzenai kam mai ge sa ze henai kum West Bengal benai Assam ge State Legislative Assembly election bamme ge Bharatiya Janata Party, BJP bau ne duiwang rabe ze Assam ge century deitau gu lei ze acheu zaine West Bengal ge double century deitau gu lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu Chief Minister ne press conference bambe hige sa ze neka West Bengal ge election ze railangbe phase a loi da, chipau railangbe phase ge ze BJPme ne seat 110 duiwang gu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge seat pelane 100 duiwang gu lei ze kacheu de lei. Zai West Bengal ge pelane seat 200 duiwang gu, Assam ge century zaine West Bengal ge double century duiwang gu lei ze kacheu de lei BJPme ne. Zaine ragap chada Aam Aadmi Party, AAP gene sau lu ze BJP, Bharatiya Janata Party ge hero gai lube chângge Instagram ge pechai sui ze bamme be gu followersme pelane nsin di de lei ze acheu de lei. Raghav Chadha Aam Aadmi Party, AAP sau lu ze BJP ge hero gai dibe châng nchat 24 lung gene pechu sui ze pechu nchâ ze bamme Instagram social media ge be gu followersme pelane 1 million riagum ze nsin di de lei ze sa lei. Aigene namai keramkeu zi 26 tingkum 2026 ntak mai tingchua kedeirei nsa pauliabe ze loi gai ra de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei. Haimena ze kelum.